está aplastado la iglesia. Este día de la cruz pone cuidado en la fiesta. Si viera desde Sevilla, lo dijera desde veras. ¿Quién ha sabido que ese día celebran por excelencia? Ya sale, y sale la aurora. Calles de Madrid, por los prados y alfombras de seda. Caballos de estos coches como animales y fieras, hacer regocijo al alba que sale vertiendo perlas. ¡Qué bien pinta la mañana! Es todo amante poeta. Pues por Dios, que son las 12, que a más de las 11:30 terminaron el sermón. Y si vuestra bella dama viera ser al alba a las 12, harto más parece siesta. Pero por Dios, ¿quién está esta? ¡Qué alegría cuando me dijeron vamos a la casa del ser! Lleva cordura y modestia. Cordura en andar despacio. Modestia en que solo veas la misma tierra que pisas. Yo hago lo que me enseñas. ¿Y cómo miraste aquel hombre? No me dijiste que miraras solo la tierra. Pues dime aquel hombre. ¿Dónde llegas? Yo la que pisa. La que piso va cubierta de la falda y los zapatos. ¡Qué palabras de doncella por los siglos de tu madre que yo te quite esas letras! ¿Otra vez le miras? ¿Yo? Y luego no le hiciste señas. Fue a caer. ¿Cómo me turbas con demandas y respuestas? Y mire, ¿quién me tuviese? ¡Ay! ¡Cami! ¡Uy! ¿Cayó? ¡Llegad, tened hombre! Sí, disculpe, su usted. No hay cosa como esta. Besos las manos, señor. Porque si no fuera por vos, más cayera. Cayera un ángel, señora. Y cayeran las estrellas. Aquí está más lumbre el sol. Y cayera yo en la cuenta. Id, caballero, con Dios. Él nos guarde. Que defienda de él. Mujer tan extraña. ¿Qué pariste? Irás contenta de que te quiero en la mano. Y tú lo irás con que tengas con qué pudrirme 6 días. ¿A qué vuelves la cabeza? ¿No te parece prudencia muy discreta mirar a dónde caí para no volver a tropezar con lo mismo? Mala Pascua te venga y cómo entiendo tus mañanas. ¿Y otra vez? Y dirás que estando mirando al mancebito. Es verdad. Y lo confiesas. Si me dio la mano allí, ¿no quieres que se lo agradezca? Anda. Anda, que entrarás en casa, tía. ¡Mira! Ya transpusieron la casa. ¡Ay, bebé! Pero, ¿quién es aquella espía que la convierte? Una tía, que bien pudiera ser abuela de mí. Pues es entre Fraila y dueña. Águila de medio arriba y de medio abajo. Culebra. Todos mis intentos mudan. Ni hablarla ni verla deja. Escribir es imposible, con más ojos que ambos velas. Valdría que te apartases de aquella mujer cruel. ¿Para qué? Cierto papel. Y diamantes me feriases. Pero es de balde, aunque me dieras por cada letra un diamante. ¿Burlas, ventana? Dante de Riselo, burlas, Pérez. Lo menos se refería. Tal favor viene con él. Que la funda del papel se vale lo que te digo. Al salir, lo veniste. E hízome como unas extrañas señas. Tan linda que en ella vieras de largo la risa. Acercóse a la fuente de agua y fingió quererle tomar. Y volviéndome a mirar, metió un papel en un guante. Y de la cruz lo colgó como perdido. A lo que yo me acerqué y... Mío es, dije a la gente que toma agua llegaba, y el sol que ya caminaba, volvió a su oriente y rióse de la presteza con la que tomé el guante. Muestra, y diré que he igualado su belleza a su divina discreción. Pues se lo agradeces más. A este guante deberás el calma, flopilla y jugón. Milagro soberano y de ningún hombre entendido, que un guante hiciese un vestido, siendo oficio de la mano. ¿Y papel? ¿Qué das por él? Vestidos, vestidos por atendas. Papel que has hecho más que un molino de papel. ¿Qué dasteis tan semejantes? ¿Qué quedasteis vosotros parejos? Pues todos mis lienzos viejos, limpios y nuevos hicisteis. Guante, si con vos no hago locuras, es porque quiero leer este papel primero. Perdón,
perdonadme si no os pago el ser cubierto importante de este precioso favor. Pobre estatua, pues amor pidió limosna tal guante. Y qué mucho que en él venga el papel que ella me envía, pues allá también cubría una mano de papel. Y pues por ella le gano, y de mano tanta fe, con justa causa diré que espliegue de aquella mano. Haces bien, y agradecer a la mano por su dulzura y su fe. Pues te asegura que es papel del corazón. Lea, señor, por su vida. Leo, poniendo en mis ojos de tanto amor los antojos, pues hay alma que los pide. Leonor,
¡Leonor! ¡Que no hay esclava en esta casa! ¿Qué mandas? ¡Ay! ¡Qué susto! Lleva luego aquí esa ropa y avisa a la muchacha y a su tía y di que está aquí el primo. Muestre, amiga. Tenga vuestra merced, la maleta de tierra. Llega, toda la estafeta. Bien me parece este lugar. Es de lo mejor que tiene España. Dale gran majestad a que estas calles y este aire saludable que las baña es el más importante cortesano. Notable este edificio. Ahí vamos haciendo. ¡Alabaré! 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 ¡Alabaré a mi señor, señora! Pues tu sobrino regala prudencia. Tu primo abraza tú. Seáis bienvenidos. Vos, mi señora, con el mismo hallada por vuestros no me tenéis que es justo. ¡Levántate, hombre! Por mi señora tengo. Tan buen huésped donde estar en esta casa muchos días. Según la voluntad con la que entré en ella y la merced tan grande que recibo, ya no me pesa el temor que me pusieron en esto del despacho, que dicen que en la corte los que vienen un mes a negocios, si salen de su casa mancebos y lozanos, pues se quedan en ellas o vuelven canos. A la entrada hay un doctor que me dice que te diga que la envía cierta amiga de mi señora. Dile que entre y que dé buena noticia. ¡Doctor! Hay enfermo en casa. No es nada, pero si pasa adelante, pensa que nadará. Belisa, que debe haber comido un mal bacalao portugués. ¿Quién dice que mi amor lo es, lo que mi opilación ha sido? Sospecho que está opilada. Ten lástima y compasión. Ahora es la mejor ocasión de curarla. ¡Que no es nada! Pienso que será peor ponerla al cura. Si acaso tuvieras que dar pasos de desmayo y dolor, hace que no lo digas. No. El doctor entra, señora. ¡Salud! ¡Vuestras mercedes! Amén. Si
¿Qué prenda queréis por ella? ¡Basta con esta vuestra belleza! ¡Quita la niña! ¡A prisa! ¡Y tanta virtud en ella! ¡Ay! ¡Es suya la gran bestia, doctor! ¡De Belcebú! ¡Del marica! ¡Agua bendita! ¡Agua bendita! ¡Toda! ¡Pecadora! ¡Cuenta los años, hermano! ¡No, señor, no! ¡Es de cierto animal! ¡Y a las mujeres adora! Ella anduvo discreta. Y en mi sortija le dio, y en la suya le tomó. Pues bien, quiero que toméis cuatro escudillas del agua bien acerada, que yo sospecho que esas opilaciones a la tarde bendiciones me ha de dar. ¡Señora enfermera! ¡Tómele el pulso a esta dama! Aquí hay algo que brillitante, intercandente y dudoso. Bueno, ahora nos tenemos que ir, que tengo que ir a visitar a ciertas damas vecinas. ¡Qué gloria siento! Sírvase vuestra merced y perdone. ¡No haré tal! De que sí, mujer. ¡Que no! ¡Que sí! ¡Que no! ¡Que sí, hombre! ¡Que, ¡Que sí! ¡No, pesada! ¡Válgame Dios! ¡Más pelo! ¡Pues cierto! ¡Qué arisco el doctor! ¿Quedas algo consolada? Ha negado un gran consuelo, que parece que le... ¡Cielo! Trajo la ciencia bien estudiada. Hágase esta noche espera, metedora, por vida mía, que antes que salga el día... Que bien me engañe ese prado. Salga esta niña hacia el prado con Leonor. ¿Qué bastará? Y sola con Leonor irá. Vaya con ella un criado. Y yo... Yo iré también con ella. ¡Perdida soy! Si queréis que la acompañe, tendréis un escudero. Dios te bendiga. Dios te oiga. Para darme calidad, vuestra misma sangre os mueve. ¡Ay, Salucia, qué mujer para mí! Poco espanto te dará. Que cualquier amante está a las puertas del abismo del Soto o del Prado. De penas pierde el celo. Aunque su fuego me abrasó, si con ella me caso, pienso estar a las del cielo. Que guardes a ser altar es muy conforme a quien eres, que es honra de las mujeres cuando tienen voluntad. ¡Ah! Pero es menester que el hombre pague con la misma moneda, que si no, muy neta queda, y no merece otro hombre, porque ser leal a quien no la ha guardado en su vida es necedad propia, y no vendrá ese nombre. Ricelo, sigue su gusto, sigue tú el tuyo, y no seas loca. Pues no pienso moverle la boca para darle el gusto. Del hombre, la libertad no se sujeta a opinión, pero en la mujer es blasón de su honra la lealtad. Por sí misma la mujer está a ser buena obliga, porque ser que está forzada no se debe a nadie. Cuando, por vengarme, venganza me lo hiciese, ¿quién duda si la perdiese que la tomaba de mí? Además, que no eres testigo, Florencio, tan abonado, que crea yo que haya usado tan mal término conmigo. Si tú de cuenta, movido tu no deseo, me dijeras que Ricelo no me guardaba lealtad, algún crédito te diera. Mas si tú me solicitas, viene razón que me permitas no darte crédito. Espera. ¿Qué me puedes tú decir que no sea todo en razón de tu loca pretensión? ¿Más que has de perder por hoy? Es que no he de perder. Todas las que se han perdido fue solo de haber oído. Porque al nacer la mujer sin oídos, más segura por vuestro mal camino. Eso fuera si te hablase en tu ingenio y hermosura. Y un hablarte solamente que acuerdo de mi sabrás. A quien tiene amor y celo distintamente. Luego que tiene amistad tan estrecha con Lisardo, un caballero gallardo de su traza y de su edad,
trae los dos equipos cerca de la iglesia de San Sebastián. Que allí las flechas, aunque ninguna por Dios. Allí a la Trinidad van dos señoras a misa. Una que llama... Belisa. Sale de la iglesia haciendo mil caídas con el manto. Y se firme, esgrime, y cuanto va mirando, va rindiendo. La otra dicen que es su tía, mujer de mejor asiento, no de aquel entendimiento que pareja aceptaría. Ahí fondo en conformidad de su prudencia y buen trato, con un hábito beato que le causa autoridad. Mas, no sé si es Ana Sara, que no sé si es esta peña, tiene de esta noble dueña los pensamientos arrancados. Porque la veo mirar de risero atentamente, como a hurto de la gente que al salir y ya al entrar. Ayer al salir de misa, pasaron las dos por delante y dejó en la pina un guante. No sé qué efecto, Belisa, pero sé que una picarona en la calle inquieta de Truana te sirve a dicho galán. Ya adelantó y ya atacó y ya tomó, disimulado, y a los dos se le llevó. No imaginaba yo que era tanto mi cuñada. Y en eso entiende, dice, lo que la amistad con Lisardo vino a parar. Al principio imaginé que era tu aviso ficción, que una olvidada afición es sospechosa en la fe. Pero es el camino ordinario de quien ama con desdén, decir que quiere bien a otra mujer su contraria. Mas, ahora que los cielos me declaran la verdad, no es ofender mi lealtad tener de la suya celos. ¿Sabes la casa? Pues no. Vengo. Pero... piense que por allí la hallarás. Si mujer de confianza ha de hacer algún error, no será ni por interés ni por amor. Dios nos libre del mal. ¿Cómo tarda, Andrés, lo que ella hace? Amor, te valga. Temo que de envidia salga de este emisor del cielo. Antes no saldrá, si sabe que soy y que fuera estás. Pájaros le cantan ya de Lisa en voz suave, mañónicas floridas del mes de mayo, sentidle a mi niña que no duerma tanto. No me parece que tenga de tu cuidado pesar. Terrible cosas, mira, aquel si viene o no viene. Bueno, mientras penas, como sueles, y ella en levantarse traza, pues vaya a entrar a la plaza por pasteles. Que mientras nuestros estómagos regalen almorzando, estarás tú contemplando a que si viene o no viene. Bárbaro estás. Libre estoy. Es para el entendimiento, amor. Divino sustento. Pues yo el cuerpo se lo doy, que es quien lo aprovecha y le vale. Pues yo no, porque en mis deseos a un favor, tras mil empleos, no hay manjar que se le iguale. Pues prohibieron las mujeres. ¿Dónde? En la carrera. ¿Son ellas? Espera aquí, señor. Ellas son... Olimpia, mis cuidados eres más detente que ella bien. Y apartasme de la gente. Y luego, te voy a dejar ahora.
esta... esta fría fuente, cuya consonancia basta para desechar del alma toda tristeza. Y mira, con cuánta belleza sube hasta querer entrar por este verde aposento jardín del dulce. Y mira, las blancas perlas que tira rotan pedazos al viento. Oh, y mira, los árboles verdes, que le hacen tonto y toser para que debajo de él de ningún dolor te acuerdes. Habla con ellos. Así la soledad perderás. Lindos consejos me das y responderán. Sí. Señores árboles, yo muy buena intención traía de dar la pena a quien la causa me dio. Mas a todo este desafío del campo en el que ya espero mi pecho armé como acero para dar un filo al mío. Mas para la impertinencia de quien no me deja hablar, el pecho de armar esta forzosa paciencia. Toda la noche estuve esperando la mañana, pues fue esperanza vana, pues sin hablarme quedé. Os ruego, árboles verdes, que me tengáis por fiel, y a ti, mi verde laurel, que de mis males te acuerdes. Pero sin duda, así lo mismo te pido yo. ¿Qué es esto? ¿El árbol habló? ¡Milagro! ¡El árbol! ¡Señora, sí! ¡Pero hay tan noble insolencia! ¿Esto te enfada también? Los dioses ya vienen con tus enfados, paciencia. ¿Piensas que no entendí con los árboles? ¿Qué hablas? Pues marina sospecha. ¡Ay, no te digas, aquí! En San Jerónimo hay tantos que puedo contarlos en sí. Ajá. ¿Y veslos tú desde aquí? Sí. Cubríos luego los mantos y demos la vuelta a casa. Que ya entiendo tus maldades. Ya sé tus enfermedades y ya sé todo lo que pasa. Ya sé tus opilaciones y ya sé el agua del potero y... ¿Decirlas a tu madre? ¡Quiero! ¡Todas fueron invenciones! ¡Cúbrete presto! ¡Eso sí! ¡Riña, riña, no repares en que me das mil pesares! ¡Yo me moriré por ti! ¡Máteme la melancolía! ¡Ojalá no llegue el día! ¡Sea todo el tiempo igual! ¡Pliega Dios! ¡Que antes de un mes, con otro hábito, me vea llevar tu rigor! ¡Para que estés contenta de ver mi vida donde a Dios pidiendo estás! Y pliega Dios que crezca el mal y revienta el corazón y que en aquella ocasión me dé una gota coral. Y pliega Dios para, me desmayo. Toma. Esto has querido. Mira ya. Desmayada. ¿Cansó Melissa? No lo sé. Parece que su tía está alterada. ¿Ves aquí lo que has causado con tu mala condición? ¿Qué? ¿Qué es ficción? Bastante ocasión las da. Fingido debe de ser más que parece un doctor tan grave. ¡Ay, señor, señor! Pues, ¿qué quieres hacer? Señores, ¿tiene alguno sortija en el corazón? Esta es mayor invención. ¿Qué es esto, señoras? Desmayóse esta señora. ¿Aquí, en este punto? Sí. En este punto, ahora, tocad sus manos. ¡Oh, qué frío! ¡Que se volvieras a tocar! Porque con la alteración le sosiega el corazón. Pondréle a que esta sortija luego. ¿Y hay que traer agua de la fuente? Sí, que hubo que lo traiga. Eso deben hacer todo el mal que la tormenta. ¡Parte la fuente, metrón! Mientras por el agua va a mí, para que el dolor no sienta, me gustaría decirle al oído unas palabras notables. Sí, que como tú las hables, ella cobrará el sentido. Puso Dios virtud, señora, en las piedras, cuanto más en las palabras. ¡Jamás! Pensó ver esto, Teodora. Pero hay insolencia fundada en tanta fuerte razón. ¡Qué dulce consolación! ¿Habló? ¡Resucitó! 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 ¡Amén! Claro que sí, pero después de hablada, parece que una abejita, cuyo tierno pico adoro, en un susurro sonoro que todos mis males quita, un panal de miel sabrosa en mi oreja me hacía. Jesús, Jesucito de mi vida y de mi corazón, no me asustó.
yo me quedaré junto a esta dama, pues, por si volviera a desmayarse, pudiera cogerla. Eso, Elisa, has querido. ¡Me cago en la mona que da! ¡Calle, tía de mis ojos! ¡Que el doctor manda que vea gente! ¡Sí! ¡Y ándame esta sea! No escuche de esos enojos, vuestra merced. Oiga. ¿Qué queréis, vuestra merced? Que me haga la merced de escucharme. Acabe ya. Este monjil de esta meña, hábito, beato y grave, ese donaire suave que haría manteca una peña, esa dulce gravedad, ese claro entendimiento, ese honroso fundamento de virtud y honestidad, esos ojos regalados, que cuando ayuna el deseo, el amor estrellado se los da. Su pensa bien puesta garganta, que con todo amor lleva una argolla a la garganta. Es el... su... esos pechos, que quien paga pecho amor, pues prende, mata y llaga, me tienen muertos de amor. Jesús, no pase adelante como a mujer semejante a hablar amores, señor. Dios, señor, ¿es esto lo que yo te deseo? Deténgase, y la diré que tiene un gallardo brío. Cristo, no le espantalo, mira que está bendito. Terrible es el sobrescrito, más el amor. Siempre abre la parte cubierta de la carta. Yo la amo, mujer mía, por la parte descubierta. ¡Qué mal hombre que está! ¡Dios le alumbre! ¡Vamos allá! ¡Aquí viene el amo! ¡Calle, ven junto a mí! ¡Que esto ya se da en la batalla dos a dos! ¿Y la braveza de latín? ¿Ya hace eso? Por cierto, ¿qué bien ser doctor fingiste allí? Casi parece que sé curar. ¿Y cómo? Cura enfermedades en Santiago, que en Madrid aún no existen. ¡Ay, un hombre
determinados y capaz de dar consejo. Yo, señor, no te aconsejo. Ni es oficio de criada. Eso ha de hacer el amigo, el superior y el que es viejo, descarada. No es querer darte consejo hablar de tu viejo. Tu prima es bella mujer y en sangre la misma tuya. Si la diferencia es suya, ¿qué puedo yo perder? No me ha parecido a mí que vive en la honestidad de mujer de calidad y que nació para ti. ¿Cuánto acaso le hacer algún desatino? Ya del tuyo lo imagino. Quiero dejarte guardar. ¿Algún hombre raro Sara en un ángel? Tiene pies en que descubre lo que es. En lo que dice, repara. Digo, que aquel de salir cada mañana me enfada. Misa Lucia. Me agrada el campo verla venir. O cual rosa Alejandría tales colores sacó, luego que el árbol rompió la prisión en que vivía. O cual lira enojado. Puede el rocío dejar, como ella suele mostrar el rostro en sudor bañado. Hay cosas como el espejo del sombrerillo y el manto. Nunca la he mirado tanto. Yo sé que el alma le dijo cada vez que al tener mil en los cabellos revueltos, que ya atados y ya sueltos, adorna un velo sutil, pues enviendo la chilena de listones enlazada, de su pie, reja dorada donde estando preso vuela. No hay tan cuerdo entretenimiento que no trajese después todo el sexo en tales pies. Ya por el tuyo lo sé. Mas si tanta bizarría y este volver desde el prado, cual lirio en perlas bañado y rosa de Alejandría, no viene como ocasión de la enfermedad feliz. ¿Qué importa que la matice el pincel de tu afición? ¡Necia! Envolviendo a andar no bien encendida. Nunca está descolorida ni la veo desmayada. Si no es cuando hablarla quieres, que pienso que tu afición es toda su obligación. ¡Maliciosa bestia eres! Si yo veo la vea, la de la manga y rosario, la del fardo escapulario y la concepción de plata que la culpaba y ruido. Que después sale contigo. ¿Qué quieres, señor, que sienta? ¿Cómo sabes que a su tía esperen tú la boca? ¡En una santa! No sé si es santa. Cámbiese de qué demonio te provoca. ¡Sal de ahí, me cepó! ¡Sal! Dolíame el otro día la cabeza. Y tan solo ven decirme. Curarme todo el mal que yo tenía. Y os has hablado. Pues a mí la otra noche me bebió. Y ciertas cosas me dijo rezando que no entendí. Y doliéndome de vicio una muela. Tal anduve de todas juntas que estuve para perder el cuerpo. ¡Ay, este es milagro! Sin duda de los que mamá más. En lo que no lo venía, a todas juntas lo mudaba. El otro día porque te faltó la fe, quiso castigarte. Y aquel dolor aumentarte que durante todas te dio. Y toma resolución de no hablar en esto mal, que es una mujer muy principal y, en fin, mis parientes son. Además de que por mujer quiero pedir a Belisa. ¡Tan a prisa! ¡Tan a prisa! No te quiero responder. ¡Yo sea en aquesta casa! ¡Ay, el doctor! El bellaco. ¿Qué dices? Que todos son de una pasta y de una masa. ¿Qué coño esa niña? Poco habrá que vino del campo. Pues hasta la más descansada. Provecho le van haciendo los jarabes. Es gran cosa que dicha zona cosa que va gastando y deshaciendo. ¡Dale vida a ver gente! Yo, mi señor, lo he dormido en toda la noche. ¿Y qué tiene? Cierto enfadoso accidente. Venga ese pulso. No está usted muy sosegado. Mas esto nos parece causado por pura melancolía del alma y del pensamiento. Que de corporal pasión, algo parece afición. ¡Divino entendimiento! Este majadero muere por Belisa y nos persigue en algún deseo sin por quien no llorar le mando. ¡Haga que cuenta! ¡Romero! Eso no es Romero. ¡Y usted se calla! ¡Ruda! ¡Y tomillo salsero! Métalo todo en una cumbre de vino y háteselo al tomillo, que podrá dormir mejor. También yo tengo, señor, cierto, ¿podré decir? ¿Qué podés? Siento
encontrasteis? Fui hasta la casa del campo, en cuyas flores me espanto. Una hora me quedé allí. Parecióme que un ángel en hermosura talla y discreción me hablaba. Que mil cosas me decían jurándome tener amor. Y, por Dios, señor doctor, el alma me enternecía. Quiso abrazarme también y... desperté. Es que se jala. Como es tan blando y suave, alegra la sangre bien. Después de que me tomo la cena y me salgo a pasear, yo no siento ya aquel pesar de no gozar lo que quiero. Me siento muy aliviada de aquella melancolía. Porque mi señora tía no está mal acondicionada. Ya no riñe a su merced. Toma, y yo cuando me reñí. En otro tiempo la vi hacerme menos merced. Tu sobrina, ya has dejado andando, copilación. Y yo en la misma razón la tengo, pues te agrandado. Te dio seme de pegar. Y como pilada estoy, a nadie, a fe de quien soy, quien soy reñir mi culpa. Buena cosa sería que tu madre le pegase a Dios quiera que mis males se le peguen a usted, señor, para que sepa lo que son estas opilaciones. Pero no se preocupe que con unos remedios estará usted pronto buena. ¡Criada! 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 Aquí estoy. ¡Qué susto! Váyame a la botica y tráigame un manojo de espilego. Digo, ¿qué volando? ¿Y qué es lo que quiere hacer? Lloré que en unos instantes pueda volver usted aquí. ¡Jesús, señor! ¡Yo me voy! Pues, ¿eh? Pues sí. ¿Y sabéis quién soy? Desde el día que te conocí. Pues menos mal. Ya sé quién eres. Beltrana. Ya sé todo el fingimiento y que eres el instrumento del amor de este galán. Y pues... ha querido el cielo castigar mi gravedad y aquella severidad con adorar a Ruiseno. Oh. Haz buen oficio con él. Dile que soy mujer noble y que le doy palabras de ser fiel. Y aunque no sientas de mí los méritos que él merece, mi persona lo encarece. Arelo, no eres y más. Estima la hipocresía y la parda virtud. Deja que estos dos pichones hagan su nido en tu casa. Que si su padre los casa, tu vida en remedio pone. Gozarás de un caballero como Ruiseno. Tan grande, gentil, bueno. Solo yo lo que le quiero. Tía, como usted solía reñir, puedo yo reñir ahora. No ve, señora, que Salma también la tía y que debo yo hablar con Beltrán. Tiene razón. Es nueva mi opilación y tengo más que curar. Dile, Beltrana, alisarla. ¡Calla! ¡Cállate! ¡Tu madre tiene! Vale. La misma enfermedad tiene. Otra pesadumbre aguardo. Así lo dijo el doctor. ¡Tenga ese pulso! ¿Qué tenemos? Parece que anda este mal expandiéndose. Temo, señor doctor, que le larguen también. ¿Qué tener de esto pena que pronto estará ya bueno? Y yo me voy, que tengo una junta. Con lo que se quita el mal, te lo ha dado aquí. Claro, claro, porque si es... igual la sangre, hermana, y se juntan, ¿no? Que mucho no me he llegado de que andar con esta. Aquí está la música. Y entrará. ¿A buena hora habéis venido? El doctor me manda de grado Beliso. También lo ha de necesitar Teodora. ¿Cómo? El mal que se le pegó. Enfadada y con razón estoy con mi hermana. Hoy quedo sospechosa de que es... ¡es enredo!
Ahí ya puede estar esta muchacha mía, opilada de deseos. Que no están los tiempos ya de manera que pueda despreocuparse de las hijas una mujer que profesa honra y fama. Ya fueron otros tiempos aquellos en los que con 30 llamaban niña a una mujer y esta andaba jugando con los hombres en cabello. Mas ahora, por pecado de los hombres, cierta razón de que se acaba el mundo, a los 10 está para casamiento, a los 13 es madre y a los 21, abuela. Mas yo, con ejemplo de esta música, quiero que haga a mí, que es la mejor manera de desopilarla. Y a fe mía, que Octavio no ha venido a mal tiempo, que si él la quiere, la caso. ¿Qué está contigo hablando? Ay, decía Octavio yo que los poetas nos dicen la forma de vivir a lo seguro, que entre tanta dulzura de la música nos dan mil consejos. Dame ganas de casar a mi hija. Ay, ojalá tuvieras tan propósito, que si tú me la ofreces. ¿Hablas de veras? Sí, tan de veras hablo, que después de la vida... Ya está, no digas más. Ya, Belisa es tuya. No lo es tanto, señora. Tu hermana. ¿Cuándo quiere que hablemos más despacio? Que está aquí la música presente y mi hermana, que no quiero que lo sepa. Podemos esta tarde hablar solos. A Tocha iremos caminando. Ahora vete, que quiero que Teodora sepa de tu voluntad. Llevarme quiero a la música, señora. Te venga con espacio en mi aposento. Adiós, Teodora, que Dios te bendiga. Que Dios te oiga. ¿Y por qué se va vuestro sobrino? Ah, debenle estar pegando vuestras tristezas. Como es toda que esta casa opilaciones. Y es por ventura que casar intentas a esta muchacha. ¿Lo que dije oísteis? No, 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 no. Pero en vez de hablar a solas con Octavio, presumí que tratabas de casar. No quiero más que su intento sepas. Y no teniendo salud, ¿quieres casar? Pregúntale al doctor, ¿eh? Sabe primero si será bien. Casarla es buen hacerlo. Yo digo que la casemos con Octavio. Yo sé que no la agravio. No. ¡No! ¡Grande mal, grande desventura! ¡Casarme a mi madre, sí! Y atárame la muerte, que a mi muerte procura. Si me tiene amor, sabe que este dolor es tan penetrado y fuerte. Si ya viste con la experiencia lo que saber no solía, mire que de verdad que a la vida con la paciencia. Y sabe, ya es mi vida, mi amor en ser feliz. No es menester cuando de por medio está todo mi bien en el celo. Más de mi propio pecho, antes que Octavio le dé la mano, permita que... ¡No jure! ¡No se enoje, no sea que nos tenga un mal suceso! ¡Se merece, mira, es eso! ¡Haz que luego se te antoje ir al campo! Al prado, al soto y finge mis melancolías. Pasa las noches y días sin temerario al corazón. Yo me declaro, sobrino. ¡Viva Lizardo! ¡Y Risero! ¡Leonor! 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 Señora, ¡qué susto! Virelo, trae otra orden e imagina todo lo que quisieres de mí. Quiero escribir un papel al Risero. Porque en él sepa cuánto pasa aquí. Por esto y porque mañana, con Lizardo se me quedo, donde quede por intentar robar con la esperanza vara de que esté tan bien aquí. Aunque tenga más poder, que tú serás su mujer. Como me quiera, díselo. ¿Y cómo si te querrá? Déjame besar tus pies. Es de mi propio interés. Y Leonor. Leonor, a llevar Neira. También es mujer de honor. Y yo no quiero ser igual, pero escribe por mi daño. Y desdicha le encaré. Voy. Estaremos en tu villa trabajando en la villa del Señor. Yo no. ¿Qué te parece esta hipócrita fingida? Que aunque te dio pesadumbres mientras no supo querer, tú has de tener bien que hacer en enmendar sus costumbres. Todo al principio temblando. Pero en fin, fue a caer.
pues al son de nada. No hay mujer que no haga mudanza. Anda desesperada, Marcela, con estos celos, creo. ¿De quién los ha? De la misma gente. La fama sabe y por el aire vuela. Un hombre desdicha ha sido. Y grande inconveniente para seguir la empresa que es usted. ¿Por qué? Por vos, cualquier cosa haría. Perder la misma sangre mía. Mas Marcela, vive Dios, es algo que aunque quiera, no puedo. Que por venganza y porque es mujer terrible, como un marquesote, mocetón gallado que traiga entrada en casa. Donde el sol que los pasea, por su honor, dragones de Medea. Mándame a cometer 100 escuadrones. Mándame detener el vuelo de las aves que tocan los balcones. Y no sufrir en estas ocasiones de Marcela rigor ni de un hombre celos. Que servir a Teodora, sin mi gusto, por el vuestro, fuera justo. Pero verme olvidado de Marcela, desdeñado y celoso de Florencio, pues no lo puedo sufrir. Celos os da Marcela, con cautela, por lo que de Teodora le han contado. Vos lo tomáis de veras, y de modo que si vos dejáis a Teodora, lo pierdo todo. Pluguiera Dios, ni sé lo que hubiera yo otro amigo llevado. ¿Dónde es este? Ya sale. Espera, no le has de hablar. Mi desventura es clara. El hombre no es culpado, no es tu amigo. ¿Cuánto mal me ha venido de ir contigo? Dicen que Marcela se ablanda. Tú insistes. Insistiendo, estoy segura que has de rendirla. La porfía muda. El áspero rigor del monte Turco. Como quisiera ver la misma cura, no dudes que pronto tendré lo que procuro. Risero quiere bien a su beata. Ya es mercader quien esta maña trata. Tratar sol y antelas y diamantes. Se ha rendido. O quiere darlo todo. Pues yo pienso con velas semejantes allá. A mi remedio el voto. Hoy haré un empleo en lo que siempre hacía. ¿Y qué sacarás? 14 o 15 varas del mejor terciopelo de Toledo. Y un corte de Milán, de flores raras o de rica labor. Con este, con 100 doblones de a dos caras, no piensarás de nadie tener miedo. Me encaja. Es linda cosa en estos tiros, trocar en seda y oro los suspiros. Mucho he sufrido por ti. No es ocasión de perderte. ¿Qué bien puedes de otra suerte remediar que no entre aquí? Si ella está determinada, ¿qué he de hacer? Posible es que una mujer esté ya tan olvidada. Llámala, que si es confortoso, yo le diré la verdad. Paréceme una ciudad, un muro, un foso y contrafoso. Con menos de dos suspiros, apostaré que la llamas. Ah, Marcela, mi amor, escucha una palabra. ¿Quién es? Yo. Yo no más. ¡Grande palabra! Déjame pasar contigo, mi gloria. ¡No! ¡Errantes! ¿Yo? ¡Sí! ¡Que no vive aquí! ¡Teodora! ¡Cerca de San Sebastián vive esa dueña, con su boca de color y sus tocas de azafrán! ¡Es mujer de escapular! Con más botes de virtudes, aguas, hierbas y saludes que hay en casa un bodegar. Es, diferenciando el centro de aquella exterior esfera, ermitaña por fuera y demonio por dentro. Y nunca sin imagen bien, más es de la concepción donde hace oración un cierto devoto que tiene. Su santidad ha llegado, que bien se puede decir que ya se va a vivir a Atocha, al Soplo o al Prado. Tuvieron a niña para que enseña todas estas devociones con ciertas opinaciones que han de enviste la dueña. Esta hallarán donde viva, porque aquí solo hallarán mujer que quiere a galán, que quiere más a su amigo. La intención que se lo salva. No temáis, pues no habéis hecho grave esta señora. Llamadla. Decidle que a Teodora en la vida la veréis, que yo ya no quiero verisla y que en la vida moveré. Esperad, que aunque se fue tan furiosa y tan a prisa, hablaré con ella. Ha en el prado
No responde. ¿No habrá quién? ¡Ainer Prado! ¿Pero por qué tanto brillo? Llevo ya más de 2 horas buscando. Este papel traído. ¡Muéstralo! No es para ti. Que Leonor me lo dio para Riselo. ¡Teodora! ¡Qué consuelo! Riselo, por Dios. Bien me aconsejáis los dos. Que si acaso está Marcela acechando y el papel me ve leer... ¡Para picarla! Ha de ser la mejor treta y contela. ¡Lee! No seas tan tierno. Octavio pide a Belisa como esposa. Muerto soy ya. Y Prudencia se lo da. ¡Tanto mal y tan a prisa! Yo, mi bien, procuro estorbar. Porque con él sale casar. Y yo contigo. ¿Con quién? ¡Contigo! ¿Conmigo? Ah, Riselo, echa de ver que hallarás otra mujer, pero no hallarás otro amigo. Lo mismo yo te digo. Yo a Melissa quiero más. Tú en la posesión de tu deseo estás, yo no. Bueno, esperad. Hablaré con él. Por dicha, por nuestra amistad, decidí burlarme de él. ¡Ah, Marcela! Oye una palabra. Ya, Riselo, que no está aquí Teodora. Escúchame bien y sabrás la verdad. ¿Verdad en ti? A Lisardo, mi amor, le dije... ¡Qué buen testigo me das! Marcela, Teodora fue de aquel mi amoroso encanto del gigante. Y entre tanto que lo defendió, no entré. Pedí a Riselo venciese con amor su hipocresía. Esto con ella fingía para que lugar me diese. Sucedió con gran ventura. Pero si le engaña, ¿qué te ofende? No se entretiene, pretende. Sí, pero ¿a cuál hermosura? Quítala, que cualquier cosa, aunque fea y despreciada, si es mucho tiempo tratada, viene a parecer hermosa. Yo no entiendo estas quimeras. Mil cosas hay si te burlas, que comienzan de burlas y acaban de veras. Pero id en buena hora los dos, de mí no os podéis quejar, que yo no voy a buscar a Riselo. Bien, por Dios. Cuando yo buscarle fuera, era bien satisfacer. Mas si él piensa hablarme y verme, ha de ser de esta manera. Me ha de llevar mañana donde el acero toma esa traila de Mahoma. Y allí le he de decir que muere, que pega aquí, con triste, vida, alberga, y que ha sido el daño todo cuanto le he dicho hasta ahora. Por Dios, señora, con este buen desengaño. Bien será mi casamiento con Belisa de ese modo, siendo que mi edificio todo no tiene otro fundamento. ¿Tú no ves que es gran crueldad de echarme a perder así? Cuéntame, Riselo, a mí que más levanto amistad. Y a mí, pues él me desecha. No faltará quien me estime. Oh, eso hace que me anime, porque sabiendo que no es verdad mi amor a Teodora y que mi alma te adora, vienes ahora con esta invención que bien te ha venido. Bien te ha venido para tratarme con ese desdén y que venga aquí Florencio. Porque a la amistad que le hago a Lisardo, has dado tú el pago, Marcela, que merece mi verdad. ¡Entre! ¡Entre, Florencio, en buen hora! Que ya sea la verdad lo que fue mentira con Teodora. ¡Vámonos, pasado! ¡Vive Dios! ¡Vive Dios! ¡Que no te veo en tu vida más! ¡Qué mal piensas hacerme! El tiempo lo dirá. ¡Vámonos! Espera un poco. ¡Vete, loco! ¿Loco yo? Muy cuerdo soy ya, que Teodora tiene secretos que me despican de ti. ¿Y Florencio? Florencio para mí no sabrá de unos secretos. Óyese vuestra merced con su egipciaca, señora. Y mire que desde ahora me hagan los dos merced de no llegar a esta casa. Porque donde entra Florencio, ha de haber honra y silencio. Y lo merece su tal. ¡Esto sufro! ¡Vete, te digo! Vale. A esa su dama encubierta, a esa su fraina, Teodora, he de decirle que el que la adora no me deja pasar por la puerta. ¡Muerto soy! ¡Ella está determinada! Más, que va enfadada, dejadla. Y de una cosa os advierto, que con no verlo 2 días os ha de buscar, Riselo. Por verme tierno, celoso, burles de las ansias mías. Señores, con los dos advierto que son engaños, porque aunque pasen los años, no le buscaré por Dios. ¡Oye! ¡Espera! Y aunque pasen los siglos, sigo teniendo honor y razón.
Hoy a Marcela he dejado. Mira si tu amigo sabe. ¡Dame la espada! Ponte la frente. ¿Quieres espejo? Me enfada no siendo el ángel bello de mi esposa y prenda mano. ¿Dónde vas tan de mañana? Mira que el alba, señor, aún no llama a la ventana con el primer resplandor. Habla bajo que he sentido que Belisa se levantaba. Luego, ¿quién es la segunda? Tengo unos pocos de celos y tras el sol quiero ir. Pero ¿cómo hablas de Teodora en esa suerte? ¡Cállate, princesa!
he visto a Octavio. ¿Quién es tan sabio que sufrirse los asientos? Ahora acabo de ver a Florencia, y la mujer que está hablando con Teodora seguro que es Marcela. Tu negocio va perdido, el mío Consuelo está. Habrá más fortunas, Diego. Pues, con esto me despido. Que ayer he visto cierto caballero y con él me quiero de modo. No tengo más que decir de que se fue vuestra espera. ¡Ay! ¡Florencio mío! Señora, que el Riselo está allí. ¡Solo por ti me desvelo! ¡Vive el cielo que la adora! ¡Esto tengo que sufrir! Pues nadie habla a mi esposa. Pienso que es justa cosa irla a hablar. ¡Que no venga! ¡Que no venga! ¡Que no venga! ¡Melisa! ¡Vino! ¡Qué bien entramos nos fue! ¿Su primo qué? No lo sé, yo solo siento mi dolor. Ven, Marcela, por aquí. ¿Entrarás a ver la huerta del señor Duque? Sí, llévame al huerto. Y estará abierto. Llena, que pienso que sí. ¡Cuán bien, justo cielo! ¡Me vengaste, Gervicente! No hay muerte que se compare a mi acá. ¡Vamos a ver esas fuentes! Si cansada te sientes. No podrán todas ahora temblar mi fuego. ¿Y a mí? ¿Qué templanza me dio el cielo? Pero el cielo hizo que Riselo me haya engañado por ti. No puede ser, señora, que celosa esa mujer haya mentido. Ni él ha de ser mi marido, ni tú de ser de esposa. ¡Sabe Dios que solo no me quedo! ¡Melisa! ¡Espera! Pues bueno, se hemos quedado. Gentil madrugada ha sido. Con Conveitrana no he podido dar un mensaje a Leonor. ¿Juntos? Marcela y Florencia. Juntos, Melisa y Octavio. Desde que quebrando se van, Marcela y Florencia. Dios, que vayan los dos. ¿Qué me aconsejas, Beltrana? Oír. Y presto. Sola. Una exclamación de cielo a los seis de pesa el sol que sale, volverás a la niña y dirá que es tarde.
verte más opilada tras el azul. Luz espada de nuestra casa generosa. ¿Qué forma ser? ¡El doctor! ¡Y no hay tal doctor! Sospechas le dan que se atreven a tu honor. Solo le mantiene a raya el saber que yo contigo. Más dice que me dormí y que no importa que vaya. Y en eso. En eso tiene razón. No entendía por qué reñía con tan locos desafíos. Si me guardasteis el camino de la virtud que seguía. Y es que luego nunca fuera. Viste vigentes, traiciones y hacían vuestros locos amores ni más lugar que quisiera. Todos, rosarios. ¿Qué papeles tan necios de cuanto ven los desprecios y vuelven fines contrarios? Traté de casarme. ¡Yo! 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 ¡Que del mundo del imperio, por el menos monasterio, no trocara sin trocarme! ¿Ves aquí de qué sirvió? ¿Yo sin recelo? Engañada. Y aún pienso que tú burlada. Y ¡ay, si me engañas! Ya de mis ojos, escúchame atenta, pues mis desfiches me han dado sospechas. Aquel mantelito que me vio en la iglesia de San Sebastián me tiró mil flechas. Unas con los ojos, otras con terceras. Unas en palabras y otras en promesas. Hizo que el caballero que venía a curarme viniera. Entrana, su lacaya, mi amorosa prima. Y que aquel su amigo fingiera quererla para que los dejara proseguir con la empresa. Era un jarabe de coral y perlas, el doctor fingido. Y ahora vueltas. Y piensa mi madre, qué mal lo piensa que tomó acero, ajo y otras hierbas. Dispensación, al venir a sea, pues quien quiera otro. Todo lo desprecio. Aviso de pie. Que embarazada estoy. Suplícote que dilates estas fiestas a ver si acaso este bulto mengua. Que por lo menos 5 meses sean, porque ya hace 4 que pise estas hierbas. ¡Que quitas el pecado del mundo! ¡Danos la paz! ¡Con qué paciencia, Belisa, podrá escucharte, Teodora! ¡Con esto me tienes ahora! Mi amor tratado en misa será el servicio de Dios. Mi santo será mi esposo. Siendo ya forzoso no hablaros jamás juntos. La dispensación venida y optando hasta aquí e engañado como Jesucristo por Judas. ¡Pero puedo yo casar con aquel inconveniente! ¡No! Si más conveniente, ¿qué más te puede faltar? ¿Qué medio de tener? Dilatar el casamiento. Y en pariendo en un convento, tu libertad de gozar. En donde sirviendo a Dios, harás penitencia. Eso. Yo negociaré más presto y nos juntaremos los dos. Y entre tanto, fingiré tal dolor de corazón que en esta ocasión todos los extremos haré. Mi madre y primo me vean como cosen. Quien ama y aventura vida y fama no busca que le aconsejen. Haz pues lo que quisieras, pero yo no pienso ayudarte más. Yo sé tía que lo harás. Y yo sé sobrina que no. Si no lo hicieras, diré que tú fuiste la tercera, porque yo me perdiera. ¡Comienza tu locura! ¡Ay, qué horrible operación! Parece que el corazón salirme del pecho procura. ¡Llámeme a un doctor! Te ayudo. ¿Qué día? ¿Qué tienes? Aquí, tía. Aquí tengo el dolor. Cuanto más pienso que estoy libre y contento y que más lejos de este pensamiento huyendo voy, entonces me arrastra de los cabellos y sin resistencia del alma vuelvo sus puertas por ello. Si esta fuera una mujer,
menos diestra y entendida, pues pasará segura vida. Pero ¿cómo puede ser si apenas le doy en ojos cuando ya me he herido de aquel mismo estilo con Florencia y los ojos? Que muero, si os digo la verdad. No temáis, que conmigo su desdén no tendrá rigor para que dejadme a mí negociar. Si de mi mal no es medio, es para tener venganza. ¿Cómo? Este
usted, Lisardo, adora a Miss. Así es, ¿verdad? Y por amor o por amistad, este Risero te adora. Quiero pedir la prudencia por mujer. Haces bien. Pues con cuidado y silencio, que yo estaré un pesar con que me deje la presa. Venganza terrible es esa. Amor, enséñame nada. Ay, no me llega la hora de casarte con mi hija. Ay, Prudencia. Ay, Octavio. O yo he perdido el sexo. Pues aquí es el doctor que visitaba a Belisa, mi esposa. Jesús, el doctor como acto de mujer. ¿Mandáis algo? Sí. Oíd una cosa, vos no sois el doctor. ¿Yo? No, no, no. Es que tengo un hermano. Ah. Que es doctor y está ahora por aquí. ¿Y cómo se llama el doctor? Beltrán. Ah, ¿y vos? Beltrana. Ah, es que vengo de una familia con poca imaginación. No me agrada. A mí tampoco. Sea verdad que el hábito más de lo que le viene diferencia. Mas sabe Dios que el habla y el talle son del doctor mismo. Sobrino, entra en casa. Coge una cuerda y ate a esta villana. ¿A mí por qué? ¡Por falso médico! El acero que le dio Melisa merece la paga como acero. ¿Sí? Sí, sí. Pues... pues aquí no me ves más. Oh. ¡Qué despachate, de verdad! ¡Otra vez no! ¡Prudencia, tía mía! Ya por la dispensación, Octavio, de tu madre fueron. Si entonces le dio tanta pena al corazón, cuando venga, ¿qué será? Ayer pienso no sentir ni amando, que más perdidos por mi mal desempeño. ¿Cómo? Si en esta ocasión quiere mi madre obligarme, puedo que voy a casarme. Terrible confusión. He de decirle a Octavio, estado de mi madre, pues soy mujer principal, y mucho mi honor agrada. De hablar con algún religioso que le diga a la madre mía, esté en un desvarío de su pecho rigoroso. Nunca le salga bien, nunca la cena tomara, nunca ventana me curara y nunca me acuadara su vuelo. De que mi pala, cuando una corte se viste, qué honor manchado fuiste. Sí, pero ya de qué sirve llorar. Malditos los papeles, las tristuras, los amores, mis sujetos traidores, amores falsos, crueles. Será hora de mí.
enhorabuena vengas. ¿Qué novedad es aquesta? Con vos quiero hablar. Pues cualquier cosa que quiera tratar, seguramente la dice delante de Octavio, que es hijo de mi hermano. Estaba necio por no conocerle. Que ser vuestra sangre basta. Tenedme por vuestro. Y yo lo mismo ruego. ¿Quién ama? Dicen que tiene licencias para hablar sin arengas largas. He visto algunos días, y muchos oído fama, la hermosura y virtud de Belisa y vuestra hermana. Y aunque hubiera a los terceros, que era justo porque agrade a quien ama su mismo amor, si por sí mismo no habla, como veis, he venido. No digáis nada más. Que quien pasa tan adelante en obras, no lo de hacer en palabras. He aquí, Octavio, el que mi honrada casa infama, que como he descubierto al doctor, hale temblado la barba. Algún suceso se engaña a que me tengáis por otro. Luego, no es tuya la traza para engañar a Belisa, recogida en tiempo y casta, Y a la hipócrita Dora, con la que siempre te acompaña. Oh, y de fingir la opilación, que ya de 4 meses anda. Y que una lacaya o pintrana vaya con su gorro y sus guantes de ámbar fingiéndose doctor y mande salir todas las mañanas al prado con el acero que en vida y en honra me mata. ¿No? ¿Cómo no? Belisa falta, señora, desde que se sabe de la falsa doctora. ¡Ay, Belisa! ¡Otra desgracia! ¡Que mi hija falta! ¡Que tu hija falta! ¡Ay! ¡Que no está! ¡Que no la encuentran! ¡Que falta! ¡Ay! ¡Matar a mi hermana quiero! ¡Ay, pero qué culpa tiene Teodora! Disculpen, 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 disculpen. ¿Queréis que os diga quién todo este daño causa? Pues sabed que una de ellas, que me ha quitado una dama, me obliga a venir aquí a quitarle por venganza a Belisa. Caso extraño, cosa extraña. ¡Seguidme! ¿A dónde? ¡Seguidme! Que la noche... ¡Cerda, vienes, por Dios! ¡Ah, señor! ¿Pisar? Llámalo. ¿Quién es? Yo. ¿Yo quién? ¿A qué os espera? ¿Cierta dama? Dama a mí. ¿Quién es? Eso no me toca. Habladla y sabréis quién es. ¡Ah, es Beltrán! ¡Eres tonto! ¡No me reconoces! Déjame ir bien, ver los que con Isardo hablan. Mujeres, celos míos. Cosa que te adoras. No tengas celos de mí. ¿Quién viene con ella? ¿Sonterita? De Teodora. ¿Quién es? ¿Ventrana? Tranquila, mujer, que si no pensé. ¡Ruido, algo, gente viene! ¡Mujeres, escóndase! ¡Está! ¡Ajá! ¿Quién va? ¿Quién pregunta a quién? Una mujer cuya casa has agraviado. ¿Es Prudencia? ¡Es imprudencia! Eres por dicha... ¡Lisarde! ¡Yo soy! ¡Ah! ¡Yo soy! ¿Qué busco, señor? ¡A ti busco, villano! Oye, ¡pero yo te he dicho mi vida! Parécele poco agravio. A ver, a mi hija, como ignorante engañado, y con el fingido acero, en las mañanas de mayo puesto mi honor por el suelo, como salteador del campo. Y habiendo al doctor fingido, y sabiendo su engaño, llevarla el mismo. Mira, yo soy mujer honrada, y no es de traer justicia, pero daré orden de mataros. Sin servirlo, sin agravio, por la parte de ser pobre, porque las demás os igualo, yo os daré satisfacción pidiendo la mano de Belisa. Mas vive Dios, que no sé dónde o cómo la ha llevado la mujer a la que buscáis. Pues, Lisardo, si estáis salvo del delito cometido,
Dad lugar a que entrando a la casa os dejemos libre. Eso no lo puedo negar. Señora, hable también de los que están... ¡embobados! Bien sabes que soy Liseo y quisiera preguntaros si sois bien hechos. Pues yo también intento aguar en que os digan si es Marcela vuestra. ¿Y para qué preguntar? Pudiéndoslo yo decir que es el mejor desengaño. Ahora pues, que como sepa que es de tu gusto estoy pagado de mi amor y mis deseos. A Liseo, doy los brazos. ¿Estás contento? Sí, estoy. Pues yo no, porque ahora mujer buscamos. Pues yo soy el doctor. ¡Que te calles! Pues tú con manto, di luego a dónde llevaste a mi prima. O por los labios le tomen el acero que nuestras honras han dado. Que me golpeéis mil veces, no diré dónde la tengo. Si no me prometéis que como mujer se la daréis a Lisardo. Pues eso es forzoso. Y yo gano, que bien sabe mi sobrino, que quien está para cero en mayo, no está para casamiento antes hasta finales de marzo. ¡Que se de ese parazo! Pues esta es feliz. Antes de que te mire, dale a Lisardo la mano. Que la santa que a tu amor vistió de hábito pardo, yo le daré un monasterio. Y con esto, a mi casa nos vamos. Donde cenando juntos queden en paz los agravios. Y aquí acaba la comedia. En vuestro nombre, Senado, el acero de